Da A Giza Dove, mai av vedo Da dam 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 dai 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 Dove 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 make a Giza god dam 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 dove bravo suuuu su, dai fammi vedere, dov'è là, che c'è là, che ci sta là, dai che c'è, dai, dai che c'è, su, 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 dai, dai su, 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 dai che c'è, fammi vedere, fammi vedere, dai, dov'è, dov'è, fammi vedere, dai che c'è, dai, dov'è, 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 brava, dai su, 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 dai fammi vedere, fammi vedere, dov'è, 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 dai che c'è, dai, dai che c'è, bravo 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 bravo